Chief Minister Nongthombam Birena Ningthau Nursing ki mitam Myanmar ga tainaba ngamkhai more town da khinba haure athupada sangaragani haina phongdorakli. CM Birena mahaki social media account da matam kaya ki mamangdagi ningzaraga lakpa aikhoi Manipuri singbu tumna manghallamgadabadagi kankhiba kaya ki manungda ama oikhiba matam matuki awa singbu yenden tharak soibugum soiduna Manipur dagi ningthi turel wangma lana tanthokhiba Manipur ki achangba mapari Ningthau Nursing ki mitam Myanmar ga tainaba ngamkhai more town da khinba haure athubada sangaragani haina phongdorakli. Manipur ki miyambu amadi more ki miyam pumnamapu mateng pangbibagidamak thagatchari haina makha tarakli. Jerusalem da haukiba irai numit ki numidang da terror attack chathakiba adu India na condemn tawi hairi. External Affairs Ministry ki spokesperson Arindam Bagchi na tweet tawraduna thokdok adu da laikhidraba singgi imung manung ki awabada saruk yari haina phongdorakli. Myanmar ki military government na laibak asigi mikhal da chatna gadaba anauba chatna kanlon lauthokre. Myanmar ki State Administration Council na haukiba sakol se nimita anauba chatna kanlon lauthokladuna political parties singna registration tawraba matung numit marfutarani ki manungda member lak ama recruit tawgadabani hairi adubu single reason da mikhal thengnagadaba singna tha ahum ki manungda member listing ama recruit tawgadabani hairi. Political parties singna tha taruk ki manungda yamdrabada mafam chahum kunthra da office sing hangdokadabani masiki mathakta registration senfam oina kiat million chama deposit tawgadabani hairi anoba law asina numit homphuni ki manungda registration tawgadabani natrabadi mikhal da saruk yaba yaroi hairi anoba law asina hanandagi leiramba chatna kanglon kharasu revive tawki.